Poilan tirpuri khorang no bela hambai maro tamni himalayan no headline reman bagai narobai kokjana sanani sep maun bagai tamni himalayan tini live video ma khaika karon ang Tamil Nadu Chennai tongo ang to tabo ga pato tang saisong ang ke to belai tongke seba ang tongmon jaga ke phanchi chi notice ni borok phain to sikre ang kang saisong tongo jawo tabo belai ni tongke seba tongo rang poisa bukrija ya ko je tongmani khoksa khonai tongmani abo bahaino sabai ma sakha abon bagai tabo emni ka to tabo tongnani ka to nok jora tai to malik ri tongo epan bobo jel to lockdown khulok ja khai ka thani haini ji dagi tongo banga taw thanan panchani ya phorang poisa bukrija jakha abon bagai ang kuno phanchi burdi khurdi ro khlai malia ba wan sok malia tabo jora tai haini saijung kalai tongo jaw angora iko ani room rok na hadi ko mo ke ko oro na tongo jaw saisong no orang saisong no tongo jaw o jago ke phanoro notice ni borok kurui ang tongo ni Tamil Nadu Chennai emni ane mo district ga inke karu beti bin biduti aja ko ang tongo ke PS pus rok tang jotono ani workshop ang sijak ke mia horote jora malia horn bagai ang video live video khai malia mia no ko ketik khorang ni bising tanal video sana menang roh malia mia horo ko horni bagai video khai malia ke emne bang jelo subjak mai ke smart tongo onok bisingo horo ko light luit bukrei ang ke ani room sakau ka light luit ma musya ene khok hui jano malik rok tono oro public rok belai ni to sar khayo ang tong bakha ko notice borok kaisa par krei Chennai ni bising bon Tamil Nadu Chennai last bakha ko tongo ang kai yang kadu biti biduti district ko tongo belai no kuna no ni mano last yang out Chennai last tongo amon bagai yang saisung tongo jawo kai kono ang tongmon tai khoroksan loge tole tongo tongpon abo baire ni no ni mano ko aboni Orissa ni masa tongo chengkenai an bagai mia rogo bang live video khai malia mi hora na video sanal mani bo kania project tongmon khoksa khongnai habro nang sabai chai tongo jakha ka butabo pai tongkha mai ingke tabo ik borok malik rok dagiwo je taw lockdown khulaga thani ni songke thana ni pan chiang thakun jaga thangmeya thana ni pan tania phorang rogo sikre train khoros ba gari khoros ang tongmani kang nogo thanan kalai kang oron Chennai thangai sang kai kasanya nangnai train ngi bo je kunungi bo kang oron Chennai sognya chani salchani lama 12 ghonta nango ang oro sognya ni kangke Chennai bising habu sognya ke 12 ghonta nang ang tongo jaga ang sachung ano helping rok kisesak ang terpilih khorang ni bising tei ba sini media wajah pon media ni bising tei ang kabang mani kok to nok to sihorka baro hoka tabuk jara tei to kuna naro kuno helping rok ni ang maya ko SMS ro kang yang muthang maya na mali rok khogoi tongo SMS jodiwa anaro je kuno ano helping rok khai tongbai ja khai kan SMS khaibai jadi tamni himala ang ATM thang check khanya pon ang buniyak te hima rohnai ang nijaro koploi maya ano kes koploria nok nes koploria no jelo chong mai ka chobui tongka ang anaro rang dai tongbo ang saisime khanai anaro da ha ang bunyo se check khanya rohna nangnai ba ang saimia jodiwa anaro jodiu no ano helping khanya mo chongnai jodi khai to kainke ano SMS khai jaba yasen ko ang tai ko ro basuk sana rang jaya buhe ang sijang nojak borok bunya yang amna gori borok an to buma phakri ja ang ani ma phakri ang cherai phangsin ani ma phakri himano ang je pro ang cherai siko nai to tiu iaro nai tu no an baba thaika abon pore ama thaika tabo 2 bosor ni kai thangka ama thaiban ka bo an teken buma phake bjan kre ang phayong masa tongo jawo an phayong family angkha boni bosa mangnai kang botong kha ani ke masa pon jeng emni to nukhung khongnai kan chalai tongo chaman bajing bachin ration card to sakak jagya jeng bota phayong jotona ration card kai son jeng taw jor tong la jawo ama jeng krei hingi si jeng baire tini ora phai sam khai tong khai jamani abo taw hai obostha o kon tam khaine pala maliang sana simusong le ko rono sakamukti sikalayo cherai phakchini jeng emni dokhon birmani borok bohe lekha pora wasik rungja jaya sia jaya sainyani sungna ro wasik chuga jaya aun bagino jang sukman jaratei khainai kha koimung joto jagona koimung blai ro hoka ang je ko
heblai number mamon jaga rok bang rok kan workshop tei tabu jorte ni reply rok kuno ang maya ko manu je tong maya tong abo bang sai maya ko tabu jorte jodi man kan SMS khaibai jade ang nioro ATM tongo piaba ang tangi bu maya no bisin koploi maya an koplona beriya malik rok anar je kuno tong ko borok he no jang check khairana nangnai batam nangnai epon apatot tabu jorte borok sanan toroi tongo epon tei saltang pore hingke borok ano tei saltang pore hingke nang thani ni sabo borok bo asuk khogoi hui bosel tonsina hini borok wana jaga jau an baga ano kisa help khaibai jani asuk nakok.